Jotono khulumkha ani channel o, hwnkhe tabukno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nai rwnai, omo khai rijak kha naidi ONGC ni bwkhak tei. Hwnkhe norok video no paithak jora tei nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe omo khe notification o jaga o sajak kha naidi, Oil and Natural Gas Corporation Limited ni bwkhak tei rijak kha. Obo wngkha khe recruitment of non executive ONGC. Omo naidi online application to paikha hwnkhe je je apply khlaijak rok recruitment je je non executive ONGC o apply khlainai rok borok admit card download khlai manai. Ang ani description o bo ri rwnai admit card ni link. O jaga o Tripura ni bagwi kwbangma post tongo. Tomungno norok apply khlai tongkha hwnkhe link ri rwnai ang tei PDF no bo ang ri rwano. Apply khlainani tobo pai thangkha, omo admit card tabuk download khlainai mankha. Hwnkhe ang ri rwano official website bo ri rwnai. Hwnkhe tei norokni admit card ni abo link bo ang ri rwano. Hwnkhe norok video ni description o thangwi direct link o thangwi norokni admit card download khlai di. O jaga o to post kwbangma no tongo Tripura ni bagwi. Hwnkhe tomungno norok apply khlai tongkha hwnkhe norok admit card ni bagwi link o thangdi, thangwi norok download khlaiwi naidi admit card no. Hwnkhe omo khe borokni official website admit card je je download khlainani ang ri rwano description o. O jaga norokni application ID tei date of birth twi login khlaiwi norokni admit card download khlai naidi. Hwnkhe norok tomungno tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng si tung. Hwnkhe jotono no hambai.